Phung kaham jotono no teisa haino hai lamsogo tini ani tei kaisa kwtal vlog o. Hwnkhe eko phungno hoite vlog start khaio hwnkhe bo phungni mui songmani hoite no norokno ang phunuk thangsinai khe do. Obo hwnkhe ang khakulo chakhwtwi khaina nai tongo ta phungni bagwi. Oro khakulo chakhwtwi ang haching bwlai kisa ri rikha hwnkhe eko akaran kisa ri rikha hwnkhe joto ready no obo jotono tiyar khaijak do mui hwnkhe berama to ang ruk rugwi mang riya diba hwnkhe eko yango berama rugwi bwtwi ako ri rikha ta. Hwnkhe bo agi ano nana song phwrwng kwlangma tongo do. Khakulo chakhwtwini bwtwi khe chakhai thok hwnkhe borok a je phwrwngma hai kheno ang bo song songwi chao ta thobo thogo hwnkhe ba borok ano aphuru sai kwlango ta, khakulo chakhwtwi jephuru bono khaina hwnkhe twi kisa tei bar ta di, glass thaisa rok bara ta di do hwnkhe obo hai kheno hor kom khaiwi kholobwi songdi hwnkhe khakulo chakhwtwi thogo hinwi sao ta. Boni kok twi kheno ang songwi chaini mani belai no thobo thogo do ekdom mui phanchuluk wng thango ta hwnkhe eko hor kom khai riwi songmani ba aswk kutuk ya do eko chakhwtwi bo ta. Hwnkhe munnani kisa tiya lema hai wngo, hwnkhe haiphano belai no thogo norok bo songwi chai nai mano do. Obo hai khe jara song chai nai rok song waisa phano atwkhe song chai nai eko hwnkhe tei bwtwi kisa tei rwi kholobwi um khaiwi. Hwnkhe eko ang agi hwnkhe atwkhe khaiya do bwtwi kwbangma khai rwi khakulo chakhwtwi no khaio ta hwnkhe tabuk hwnkhe eko boni kok twi kheno bwtwi kisa tei khe rwi kholobwi song nai mani bwtwi to aswk ranya kholobwi songma bwla hwnkhe belai no thogo ta. Hwnkhe khakulo rok bo kepek thangya do, khakulo rok bo asta asta no wng tongo ta. Hwnkhe chwng bwtwi rok kwbangma khai riphuru hwnkhe khakulo rok kurugwi munwi thango ta. Agi ang songmani hwnkhe tabuk boni kok bai songphuru hai tei hwnkhe ko tei aswk khakulo rok wngkhuliya ta belai no kothok khe ma chao. Obo tabuk munwi se tongkha do, kari rikha hwnkhe bwtwi to eko kom khaino chakha chwng, kari rikha hwnkhe o mui thanda ya da, aphuru hwnkhe khakulo ekdom kaham mane sopono sopono bwtwi bo wng tongo ta, ekdom naithok colour wngwi hwnkhe thogeno thok thok haino wng tongo, hwnkhe thobo thogo belai no phanchulugo ta, hwnkhe bwrwichwk rokni thani onek swrwngmung mano agi bo ano nana song phwrwng kwlangmani ta. Thwitani thangna tonglaio, champa ha oro tabuk hwnkhe. Ani bahai ni jwk sukulu ni bwkra jwk thwiyo do, hwnkhe ah jaga tabuk thangna tonglaio ta. Auto bai thalaina nailaio do, hwnkhe eko chini auto phaijak. Ang kaon ma, baba yang kina kakha. Ma. Baba yang kina kakha ang kaon ta. Hai ko. Chwng khorok tong khe thana nailaio do, ma, baba, hwnkhe tei ang ta. Chwng khorok tong thanglai sinai. O pherma jaga horo. Chwng khai bai sukra aro horo lai tongo. Tabuk hwnkhe chwng eko Khowai town o jotono parwng phaibai khe do, bong yang phaina khe chini Khowai town o parwng phaina nango ta. Khe Khowai town o habwi chwng manwi rok bo kisa paithogo, haiphano ang aphuru video khailiya, tamoni hwnkhe video rok khaikha hwnkhe kisa le kebeng kebeng kisa le le di babani bagwi no chwng yang dakti sopaina nangmala. Karon hwnkhe thwimani to horo se thwiyo do, hwnkhe tini dati no kasto khaiya hwnkhe chini yago manwi rok bo kisa tongo, borok chwngno abo naisinglai tonglaio hwnkhe ba abono chwng dati phaikhe to obo hwnkhe eko bong yang ni bazar, tam bazar se hinmani abo, Champahor bazar wngna abo. O jaga o nahar tini bazar ni bar hwnkhe ba borok wng tongkha ta, bong bong khe sorok sorok bazar, phungni bazar. Chini yango hwnkhe to saringni bazar se, hwnkhe bong yango hwnkhe phungni bazar ta. Tini satung bo aswkno tungkha, aswkno tungkha, nahana giri nokha bo ekdom kwchwng se wng tong sio. Hwnkhe bongma bazar bo kusulogo, ayang bising rogo teibo tongo do, hwnkhe ang to lama twi laimai ba lamani simi norokno ang phunuk mankha ta. Tabuk hwnkhe phai sokphaikhe do eko borok to ekdom kwbangma wng tongkha. Hwnkhe thwis thwiyo hwnkhe to na tei kiphil sokpaiya hwnkhe ba tamle kablaiya tongnai ba hwnkhe eko abono kablaio ta. Takhuk bukhuk rok, jaiti gusti rok, bwsa bwtwi rok jotono. Hwnkhe kama rokno hwnkhe nukmaya do muktwi kwlaio kisa. Ma tongya phano ta muktwi kwlai thango kisa hwnkhe eko abono video kisa khai twlangna hinwi khaina rwkha ta. Hwnkhe eko yango hwnkhe to ani kulu bo bwkrajwk bai mang tonglaima bwla hwnkhe maya nangjago ta abo bo. Hwnkhe abono kabui tongo ta, hwnkhe eko yango hwnkhe nahana giri tolai rok tang tongkha, khasoro khasoro khai yang bwsala bo khoroksa tongo do kuluni obo hwnkhe bumano kapkha hwnkhe bwswk bo jolijak, bwswk jolijak hwnkhe abono chwng naiwi ma tongkha bwsalano hwnkhe. Yango hwnkhe to kiton rok norokno ang sound rok kariliya, music bo ang extra riliya do. Hwnkhe eko ang no kok sawi ri rikha, aphuru to ang voice, aphuru to kok sai video khailiya, hwnkhe abono voice record khai ri rikha ta. Hwnkhe bono copyright rok bo phaina kirio, haiphano kiri twtwi ang ri tongkha, bahai bongno saimanliya do. Tabuk hwnkhe kono hadi tolai boksaui twlangna naitongkha ta, hwnkhe lama to jotono nini tongsa hai diba o lama no lama jotono thangnai kebo ba ul kebo ba swkang. Hwnkhe bo ba aswk le bwrwi chwngya kho, hwnkhe haiphano sori hamya ta, hwnkhe sori hamya wngwi eko atwing kha ta, hwnkhe tei ta haino bana thwini borokno narwk maya haiphano dukhu nanglaio, kablaio ta, kwswk kwma bo hwnkhe tei phailiya hwnkhe bo tei tam bai ko atwini hwnkhe. Tabuk hwnkhe eko do kasto khaima jaga o se chwng hwnkhe kasto wngkha kwthwi se phai hwnkhe to hor kisa riwi thangna hinwi ang bo phaijak no oro. Khaching kai tongo, khaching, khaching, khaching bugra rikhe tin khaching ko. Thare. Kasto rok pailaibai bai tabuk hwnkhe chwng khe nogo thaya ko tini thanai do hwnkhe haiphano yang oi kulu. Bongni musuk khe sena hinwi phaio hwnkhe ang loge loge rwkha phaikha ta. Tini ko sikon tei yang phai sakla. O bai se bahai khe thalaino wanai tongo. Kwchak liya logini. Rohaya rohaya hinwi tongo. Thana man kiri tongo yakung romo yak romo khai. Ee, kwbang yang ayang side no hana giri. Ano nuko. Ee, ka nuklo nuko da. Mai khaijak ekdom kaham khe. Watwi kisa kisa pena pena bai tongkha ta. Watwi phaikhe tamo sakla? Oh, oh, auto bising kaithanai. Watwi bakha auto bising kaithanai. Hwnkhe dolok tabuk hwnkhe chwng nogo kiphilai tonglaikha do, eko nahana gidi. Ang nono sai diba, sorok nukha hwnkhe ang ekdom sorok kaham rok hwnkhe video khaina muchung phaio hinwi, hwnkhe eko tabuk watwi ya tei hwnkhe yang nokha bo naithok sukha ekdom nokha nahana gidi hwnkhe bono video kisa khai phaio, hwnkhe nogo thangwi norok bo teisa malai lai sinai do. Nogo hwnkhe to sal tong sini no sok paikha, hwnkhe tabuk hwnkhe eko ang horni bagwi mui song tongo do, obo hwnkhe latiya ah no baja khaiya kwnwi songna hinwi baja khai tongmani ta. Hwnkhe ah baja khaitwi tei ang norokno obo bo phunukgwna nahana gidi to. Tini hwnkhe aswk dini thaisra masa ya bosore bosor kaithangkha, tini hwnkhe eko ani husband nugwi bazaro phalpai phuta hwnkhe paitokha hwnkhe abono khwna hwnkhe chasinai tabuk to hor se bwla. Hwnkhe eko yango hwnkhe tabuk ang mui eko boksai rikha do. Berama bwtwi rok akorok jotono riri baikha ta eko puitha, puitha bai ah songna hinwi naio ta. Hwnkhe tini ni vlog ani bagwi aswk jora twi nung sinai do.